Gourin emañ Michel Germont a oa ennañ, ennañ ma tapotit ur micher tourist mar karez quoi, tu vois. Ha yo, un amzer oa kar, a oan me al lec'h er goañv ivez, ur chalutier emañ en Oriant, ba me respontit, annonce a dai, hein, ni oa lac'het zo gwiro, hein. Fatch kar a oa na kousket na tra. Hein. Mo montev tao. Yo ur micher, ur micher german man e bergouerin, ur micher ba toasa, ya, tu comprends. Randez besu bremañ e groai ne chemu mistribet. Ni zo wel pensionnourin. Comprends? Ben, en enez bloaz teuel yal den bremañ, ba zo penaos ta bagev penaos penaos bout zo bagev bremañ, ur micher bihan quoi. Je wel, je mitra. Mes anavet muioc'h ur kont e komañs e Titrestan. Ur voen na un tamm bihanoc'h a-lec'h te Figeo. Figeo na wel quasiment wel puzi. Puzi. Ha emañ ti ti Romieu hag oa Dandikol na chommer da lec'h. Ha Trestan na wel quasiment wel plumetur. Plumetur. Hag ur voen da wel an vo. Diouzh ur mouezh he fachet unan general zo li ven ket chañj. Ha bout oa merc'hed hag oa re labourat. Re forc'h. A oa kustum, re goch ez iskendiet de yaouank, diouzh eo ur plac'h oa tost d'ar vamm hag ur vamm diskendiet dezhi. En amzer raok ur vouezhi e lakaet da lâret en tier a sai quoi, en tavarneoù an épicerie alors al lec'h Germont fallait paein bien sûr, ma deur dezho na ni doa un tamm mouilhon e baie, met deur dezho e chomel c'hoar. Ha deur de blaie oa blaiev, hem paein, mai mo oa bihan. Ha ma mamm lâret din sa ben mab, ket da glas sunk, kafe, sikore, a wel a bara a wel ar baia me oa ket argant. Met me Ur mer sour lâret, ma mo oa bihan bien sûr, ur mer sour lâret din me baia me en total hira. Ha te merc'heg lâret dra sa ba mi tud hem réponse bet bien sûr. Ma udur bara oa me mestra, ur boulanger lâret ba ya me tche c'hoar. Mi tche oa gouber mesdame. Augmenter atav, ba ni oa ket ni oa peur. Oa ket argant le moment ça. Oa ket argant du tout, du tout, du tout. Hag oa da oa lakaet ar c'hont ur germont. E miz Mae, e rokman d'ur Germont, bout oa e groañ ur gouel bras. E veze anvet benediction ur vagev. Hag ur gouel sailh, paotred Kerloeiz, hag evit aprestet da vont en Afrique en mission, se eus an overenn, hag gane e-pad an overenn. Hag d'an term-se, int da gant ivez ur provision zo ar vourc'h betek ar port, portidi. Ha tud c'harteriev, Maria, Puisy, Remenay, se ivez do ar vout er port. Get to Kroazioù, bannieloù hag ur skeudennoù. Hag ur beleg sez ur douar bras evit ur predeg. Hag e veze graet benediksion rac'h ar vagev hag hag ar vagev en doa o drapelloù evit ar gwin. Hag àr-lerc'h an dud en em zispartie, ur gwazed ivez en tavarnell, bien sûr.